Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Supriya. Saya mahasiswi Universitas Haji Sumatera Utara, program studi Sarjana Terapan Kebidanan. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan tentang teknik akupressure untuk melancarkan produksi ASI. Sebelumnya, saya akan memberikan penjelasan singkat mengenai akupressure. Akupressure adalah suatu teknik pengobatan tradisional yang berasal dari Tiongkok Cina, di mana akupressure berasal dari kata akus yang artinya jarum dan pressure yang artinya tekanan. Berbeda dengan teknik akupuntur, teknik akupressure adalah dilakukan dengan memberikan rangsangan pada titik akupuntur dengan memberikan tekanan atau teknik mekanik sebagai pengganti dari penusukan jarum. Teknik akupressure ini berfungsi untuk melancarkan aliran energi vital atau qi pada seluruh tubuh. Menurut Huang Tinei-ching dalam buku The Yellow Emperors of Classic Internal of Medicine, teknik akupressure ini sudah ada sejak 4-5 ribu tahun yang lalu, di mana pada saat itu menggunakan jarum yang terbuat dari batu. Dalam ilmu kebidanan sendiri, teknik akupressure ini dapat memberikan manfaat, yaitu yang pertama, meningkatkan efektivitas dari kontraksi uterus, yang kedua, meningkatkan produksi hormon endorfin yang berfungsi sebagai pengurang rasa nyeri, yang ketiga untuk melancarkan ASI, yang keempat untuk mengurangi mual muntah, yang kelima mengurangi nyeri pada saat haid, yang keenam mengobati insomnia pada wanita menopause, dan akupressure ini juga bermanfaat pada bayi. Oke, langsung saja setelah ini saya akan melakukan praktek akupressure. Selamat menyaksikan. Langsung saja kita praktekkan bagaimana teknik akupressure untuk mengobati batuk pilek pada bayi ataupun pada anak. Terlebih dahulu jangan lupa untuk mencuci tangan untuk memastikan bahwa tangan kita sudah bersih. Kemudian oleskan baby oil di antara kedua telapak tangan. Setelah itu posisikan anak dalam posisi yang senyaman mungkin, boleh dalam posisi berbaring maupun pada posisi duduk. Titik rangsang yang pertama yaitu LI20. LI20 ini berada di bagian hidung bagian luar. Tekan pada daerah ini dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Titik selanjutnya yaitu LI4. LI4 yaitu berada di antara ibu jari dan telunjuk. Pada daerah ini dilakukan penekanan dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Titik selanjutnya yaitu LU9. LU9 berada di antara pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari. Hitung dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Titik selanjutnya yaitu CV17. CV17 berada di antara kedua payudara sejajar dengan puting susu. Lakukan penekanan pada daerah ini dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Titik selanjutnya yaitu ST36. ST36 ini berada pada bagian lutut bagian bawah mengarah ke bagian dalam. Jaraknya lebih kurang 3 jun atau 4 jari. Kita ukur, kemudian letakkan tangan pada daerah tersebut, hitung dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Setelah itu, titik yang selanjutnya yaitu yang terakhir BL13. BL13 ini berada pada bagian punggung, itu lebih kurang 3 jun dari servikal. Kemudian letakkan kedua jari pada daerah tersebut dengan hitungan 1 sampai dengan 10 dengan 3 kali pengulangan. Oke, itulah titik-titik rangsangan untuk mengobati batuk pilek pada bayi ataupun pada anak. Baiklah, sekian video untuk teknik akupressure mengobati batuk pilek pada bayi. Semoga video ini dapat membantu dan dapat dipraktekkan di rumah. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.